Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран ватти те, вӗтти те шыва кӗме васкать. Ҫан-ҫурӑма чуна килентернисӗр пуҫне юхан шывсемпе кӳлӗсенче хӑрушлӑх та пур. Уйрӑмах пӗлнӗ-пӗлмен вырӑнсене шыва чӑмсан инкек-синкек сиксе тухма пултарать. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗ тӗлне 18 ҫын шыва путса вилнине шута илнӗ. Ку ыйтӑва тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура та тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре ятарласа хатӗрленӗ 13 пляж тата 128 шыва кӗмелли вырӑн йӗркеленӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ҫӑлавҫӑсем икӗ ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. 15 ҫулти арҫын ача Атӑла шыва кӗнӗ чухне путса вилнӗ. Вӑл аслисемсӗр тантӑшӗсемпе пулнӑ. 46 ҫулти арҫын пурнӑҫӗ вара Шупашкарти ГЭС ҫывӑхӗнче шыва кӗнӗ чухне татӑлнӑ. Пӗтӗмлетӳ вара пӗр. Путнисем ятарлӑ вырӑнта шыва кӗмен е эрех-сӑра ӗҫнӗ. Ҫу пуҫланнӑранпа Шупашкарти пляжра ҫичӗ ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Вӗсен хушшинче ытларах ачасем. Шыв хӗррине пӗччен каймалла мар, пӗчӗккисемпе юнашар яланах аслисен пулмалла. Пӗлнӗ вырӑнта ҫеҫ чӑмпӑлтатмалла. Ун чухне ҫеҫ пурнӑҫа сыхласа хӑварма пулӗ. Пирӗн республикӑри ҫӑлавҫӑсем пӗлӳ шайне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Кирлӗ мӗн пур хатӗрсем ҫителӗклӗ вӗсен. Регион пуҫлӑхӗ кашни инкеке тарӑн тӗпчеме, йӗрке пӑсакансене явап тыттарма чӗнсе каларӗ. Олег Николаев шкулсенче класс сехечӗсем ирттерме те сӗнчӗ. Шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки ачасене ытларах каласа памаллине тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков.